عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ السنة الثالثة متوسط، مرحبا بكم في قناتكم التعليمية. اليوم جيتكم une composition du deuxième trimestre. هاد نقراو le texte تاع هاد le sujet. Donc الحايك voile traditionnel qui s'impose durant plus de 2 siècles comme l'habit de référence pour la femme algérienne fut porté pour la première fois vers l'année 1792 sur décision du bey de Constantine. Ce drapé tissu qui est fabriqué à partir de laine de soie enveloppait tout le corps de la femme et le mettait à l'abri du regard des hommes. Fut décliné sous différents styles et couleurs. Le blanc est la couleur dominante dans le type de haïk porté dans le nord et l'ouest du pays, alors que le noir restait exclusif à la région de l'Est, appelée le Mlaya. Quand en grand sud, le haïk est adapté dans des couleurs assez nuancées qui vont du bleu foncé au jaune ou vert. Il apparut à fin du XIXe siècle et qui fut porté par les femmes citadines d'Alger et de Constantine. Ce type de voile est souvent associé à la beauté féminine et a inspiré beaucoup de poètes et de chanteurs chaâbi. Donc, journée du Haïk du 21 3 2015. La compréhension du texte souligne la bonne réponse. De quel patrimoine parle-t-on dans le texte? Culturel, vestimentaire ou culinaire? Donc le texte هذا راه يهدر على le patrimoine اللي هو التراث. Est-ce que هذا التراث culturel ثقافي ولا vestimentaire داخل في الالبسه ولا culinaire داخل في الاكلات الشعبيه وغيرها؟ Donc le patrimoine اللي راه يهدر عليه l'auteur في هذا le texte اللي هو الحايك. الحايك هو لباس تقليدي، تسمى هذا patrimoine vestimentaire. Donc الإجابة النموذجية: le patrimoine c'est vestimentaire. Vestimentaire. Donc, la question numéro 2, l'auteur de ce texte, الكاتب تاع هذا النص, se expliquer, raconte ou informe? الكاتب تاع هذا النص راه يشرح ولا راه يسرد ويحكي ولا راه informe يعطيني في معلومات؟ Donc انا اي texte غادي يعطيني معلومات، mais هاد le texte ماهوش scientifique. هاد le texte راه l'auteur de ce texte راه raconte، راه raconte، il raconte, c'est يحكي يسرد. Donc l'auteur de ce texte raconte. Après avoir lu du texte, complète le tableau suivant. Qui parle? شكون اللي راه يهضر في هذا le texte؟ À qui? لمن؟ De quoi? Le sujet تاع هذا le texte، موضوع النص على واش راه يهضر؟ Dans quel but? اللي هي كيما نقولوا حنايا تاني pourquoi، نقدروا نقولوا dans quel but ou pourquoi، اللي هي لماذا ولا الهدف تاع هذا le texte. Donc qui parle? اللي راه يهضر هو l'auteur, c'est l'auteur de ce texte. حلو في ال sujet احسن. Donc à qui? لمن راه يهضر؟ C'est à nous, c'est les lecteurs de ce texte، قراء تاع هذا النص. De quoi? على واش راه يهضر؟ راه يهضر على الحايك، d'accord. Dans quel but? على واش؟ Pour protéger ce patrimoine ولا pour préserver ce patrimoine. Pour protéger ce patrimoine. Donc باش ي préserver ولا باش يحمي هاد التراث. Donc la question numéro 3, pourquoi la femme algérienne met-elle le haïk? علاش المرأة الجزائرية تلبس الحايك؟ Donc هنا راه عاطيني الاسباب اللي تبين لي المرأة الجزائرية علاه تلبس الحايك. Donc لو كان نروحو للنص. راه كاين le corps de la femme et la mettait à l'abri du regard les hommes. Donc على تلبسو du regard des hommes. Donc هذه هي الإجابة النموذجية. La femme et le mettait à l'abri du regard des hommes. Question numéro 4. Relève du texte l'antonyme de moderne. حاجة جديدة. L'antonyme تاعها راهو في ال texte. Donc لو كان نجيو هنايا للنص حنلقاو كلمة traditionnel. C'est traditionnel. هل هنايا traditionnel حاجة قديمة ولا عريقة ولا traditionnel هيك une voile traditionnelle. Donc deux mots de la même famille que algérien. Les mots de la même famille اللي هما اللي يكونوا من نفس العائلة. Algérien. Donc les mots de la même famille. La femme algérienne هذا un mot de la même famille. وعندنا كلمة Alger. Donc algérienne جزائرية وعندنا كلمة Alger جزائر. Donc, que remplace le mot souligné dans la phrase suivante? Le haïk avait plusieurs styles et couleurs, mais il était porté presque par toutes les femmes algériennes. Donc, هل le pronom il على من راه يعود. Donc, حنا كي نقراو الجملة اللي قبلها le haïk avait plusieurs styles et couleurs, mais il était, il راهي تعود على le haïk, il était. D'accord? Donc هنا il راهي تعود على le haïk. Donc, il fut porté par les femmes citadines d'Alger vers 1792. Souligne le complément circonstanciel et indique sa nature. Donc le complément circonstanciel في هاد la phrase وراه et indique sa nature وذكر الطبيعة تاعو. Donc il fut porté par les femmes citadines d'Alger vers 1792. Donc كلمة d'Alger هادي هي مكان. Donc هذا CC de lieu, complément circonstanciel de lieu. Vers منذ 1792. Donc هذه une date, هذه une date. حنا قرينا في la date بلي هي CC de temps, complément circonstanciel de temps. Donc la nature تاع هاد le complément circonstanciel de temps هنايا 1792 هي c'est la date, date التاريخ. كلمة vers هذه منذ هي la durée, c'est la durée. Donc هنايا ندخلو معاه هذا CC de temps كامل vers 1792. Donc la date هي 1792. La durée هي vers, كلمة vers هي اللي بينت لنا la durée اللي هي المدة. Souligner le complément صحيح هنايا كملناها. Préciser c'est le CC indique la durée, la date, la répétition. Donc هنايا انا كشغل هاد الاسئله هما مرتبطين في بعضها. La durée, la date, la répétition. Donc هنا ما عندناش une répétition. Lis la phrase ci-dessus puis complète le tableau suivant. El haïk est une tenue traditionnelle de d'Alger. Donc نجبدو من هاد الجمله le nom اسم, l'adjectif qualificatif صفه et le complément du nom اللي هو CN. Donc le nom الحايك, الحايك c'est le nom. L'adjectif qualificatif شوف الحايك c'est une tenue traditionnelle. الحايك هو لباس تقليدي، تما كلمة تقليدي هي l'adjectif qualificatif, c'est traditionnel. Traditionnel. Le complément du nom. Le complément du nom, normalement, on a قريناه العام اللي فات. Donc, يجي pas après deux ولا un ولا sans. Donc, هنايا deux d'Alger. Deux. l'Algérie. De l'Algérie. Donc هذا هو le complément du nom. La question numéro 8. Donc, complète l'énoncé par les mots suivants. كملوا. Aujourd'hui, patrimoine, vestimentaire, porte. Porte هذا فعل. C'est verbe. Le haïk était la tenue. Donc هنا الحايك était la tenue. Aujourd'hui, ما تجيش. Patrimoine, ما تجيش. Vestimentaire. Donc هنايا تجي vestimentaire. هنا ما كفانيش. Donc traditionnel par excellence de la femme algérienne. Mais aujourd'hui ولا mais patrimoine ولا mais porte. Mais aujourd'hui seule quelle femme. Mais aujourd'hui. Mais aujourd'hui, seule quelle femme qui le porte. Qui le porte. تلبسو. Alors, il faut que nous prenions des mesures pour conserver ce. Donc, conserver ولا préserver ولا protéger اللي هي حماية هاد التراث ما بعدها patrimoine. Ce patrimoine. نعاود نقرا هاد l'énoncé. Donc, le haïk était la tenue vestimentaire traditionnelle par excellence de la femme algérienne. Mais aujourd'hui, لكن اليوم, seules quelques femmes qui le portent alors. Il faut que ceux prenions des mesures pour conserver ce patrimoine qui est en voie de la disparition. Donc, la question numéro 9, conjugue les verbes entre parenthèses autant indique. Donc, les femmes algériennes portaient el haïk avec plaisir. Donc, هنا واش قالك؟ Conjuguer ce verbe au l'imparfait. Porter, le verbe porter. Le sujet اللي عندنا les femmes algériennes. عفوا les femmes algériennes باش نقدر نعوضوها L avec S. L avec S. Donc L avec S, le verbe porter. Le verbe porter, donc هنا واش عندنا A I E N T في l'imparfait. El Haïk inspirait beaucoup de poètes et de chanteurs. Le passé simple. Donc inspirer, le verbe inspirer, الحايك هو il. Inspirer, le passé simple, c'est inspire. Donc هذا le verbe ER ما تهش عندنا AI. Inspira il, parce que عندنا il. Inspira. Donc El Haïk inspira beaucoup de poètes et de chanteurs. Accorde correctement le participe passé, c'est possible. إن أمكن toujours le participe passé d'un verbe كي قريناه العام اللي فات، كاين des verbes اللي تانديكا معاهم، كاين des verbes يتاكوردا معاهم، وكاين des verbes ما يتاكورديش معاهم. كيما les verbes تاع tous les verbes اللي يتصرفوا مع الفعل avoir ما يتاكورديش معاهم، mais les verbes تاع les verbes تاع le verbe être, le verbe être يتاكوردا معاهم. Donc هنا واش عطانا؟ Quelques tenues sont portées dans la région du sud. Donc هنا واش عندي؟ Sont verbe être, le verbe être يتاكوردا. هنا واش عطانا؟ Quelques tenues ES ES، تما هنايا portées avec ES. D'accord. Les artisans ont fabriqué de jolis objets. Donc هنا واش عندنا؟ On, le verbe avoir, le verbe avoir il ne s'accorde pas, mais يتاكورديش مع le verbe avoir. D'accord. Saha, quel est le titre peux-tu donner à ce texte? Donc le titre de ce texte, مثلا حنايا نديرو الحايك، الحايك، ولا تقدروا ديروا le patrimoine vestimentaire بين قوسين الحايك et cetera. Donc تبقى لنا la situation d'intégration نديروها في une autre vidéo. Donc ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.